Saipung kaham jotono no hingke ang tabuke dal bora batma bolai bai dal bora shenani nai tongo ingko dal kisa ke batma bolai momia ama kholto mani mono no dal bola kai songnai hingke ang tabuk dal tuyo rei chongmai reganai chongmai hulnani bagi kisa kosom rugunai tui rugui renai ke ko batima bolai boy helebi pebi kang mone helebi shuinai dal hulei sabon sinita ke ko dal bo somesa ke mobile subscribe ngoropai seria koi malai sinai serbai ke ko bebak to serbai ko kene ke tham serka Shermani mobile bo charge komni bagai nongno kaham ke phunung manliya tabo ke jeng thaibung mukhi chanani hini nai tonglayo helbui tonglai ta thaibung kunma tang mukhi kere ni bagai mukhi chana mosong nai thaibung mukhi chanani lebure chana thấy mà nó hành bút tôi bút được là sự tăng ngon giá nó san những cái gì mà nó ke anga sidini pore blog khaija kya tang himalan ni sori ro khamya lumu tongo bokrok ni himo amoni bagai mane video to khlaijak no edit khlaija kya ni bagai ribu mayangai tongkha phunje na singmaya aske bokrok ni himania bagai ang mobile mo na sikliya video ro go edit khlaijak liya ke rija ya upload khlaijak ya ngi tongkha abun bagai tabuk tin ni sim khe to regular no ro nai hini to khakao bahai ro saimaya ko sori ro bahayeng ke ang chesta khlainai regular rei manani bagai ke ko ani ri gnai bo rasuna ka suka makhai sai pai bai se tabu cheri tangani asuku tabu takhe wachabanya hor tak sinai I ko asjara sopai kya tabu kisa haba sarok tagenai horo tak sinai naito rita gini basama se jibuk se ani ritak mani tola wo phaitong sibo horni bagai nugli ai ko mote kisa hingke si sukja kamu basa oi habara hna ni basa ma se no an tola ni ongkhori thangai nugui rekha chibuk bok kirima singsa kosom tama chibuk bongkha krakma asuk to toria ko basa kota besapan to chibuk sukja ke to bahayeng hayate bana amuk chikon phano bis tongose ke bonam pathare khipsinai uma kolom suka markeno ko angko sejara takanai di mia horor punangana ini kira asu khipsinai ko asu jara mia horor takaya jara ke tabuk te kisetagai asu khipsinai koloba marang suka
Ge ang ko nal sugruk sinai tabuk ang aso gesep ketak ini ya. Ko tak nalom no sugruk sinai betale gesep ketak mayang gesep jago. Ai hinnai tabuk i ko ase jara kena raka. Tabuk nal sugruk sinai. Ang video rok khai mangla to sain sain video khai nai camera jak nai kiri bagai asuk pura phunuk ma galak ta nal sugruk ma rok. Ban je phunuk ma chok phunuk nai nai tung ni. Tunggu deh, tak hingga deh, tunggu deh, anglo sengena, bager na. Tunggu deh. Tunggu tuh. King deh. King deh, sokong tuh deh. Rasupai kai ko tin le po sa helang ma hain kha. Ge nong no kan doi phunu ganan besano kan dei.